Sa CCTV footage na ini, alas 5:18 nin hapon kasuudma, mahihiling ang nagmamandong traffic enforcer sa bulos kan trapiko sa tinampong sakop kan Captain Aquende Drive intersection haranay sa UST Hospital sa Legazpi City. Sa video, mahihiling pa ang pag-agimo na kan itom na kotse na pigsusundan nin tricycle. Dangan ang pagliko man kan saro pang kotse na biglang napapundo matapos na mabunggo ang nasambit na traffic enforcer. Binistuan biktima na si Jonas Babasa, 44 anyos, kan Barangay Zone 5 Bitano, Legazpi City. Mantang ang suspect iyo si Jerry Michael Rio Digue, 32 anyos, kan Ilaur Sur, Uwas Albay. Sigun sa pamayo kan Legazpi City Public Safety Office na si Rolly Isguera, antes ang pagkaka-aksidente, may pigpara si Babasa na tricycle huli kan bayulasyon sa trapiko. Naidaraman tulos ang biktima sa Legazpi City Hospital na nagsapo nin minor injuries, alagad hastangon yan ang padagos pang pig-iimbestigaran. Tama-tama naman pagdaan ng isang silver Vios. And then yun nga, na sideswept siya, tinamaan siya ng side mirror, nag-stumble to the ground siya. And we are very happy because wala naman siyang head injury at minor bruises lang naman ang sinapar niya. Pig-ako naman kan nakabanggang driver ang gastuson sa pagpapabulong sa biktima. Alagad sigun kay Isguera, nakadepende kay Babasa kung sasaangatan ininin kaso. In-analyze namin is purely accidental naman eh. Kaya siguro, in fairness naman dun sa driver, in good faith naman, nagsasabi naman siya na hindi niya napuna, hindi niya nakita. Siguro, it depends. Basta kung kami lang, basta magkasundo sila at masuportahan yung pampagamot, okay na ito sa amin. Mientras tanto, kinaradan man ni Isguera ang mga patutsada kan nagkakapira na sindahan kausakan mga gubot sa trapiko sa mga pangenot na tinampo sa syudad. Pagduduon niya, dapat masabutan kan mga motorista na pigigibusan naman nindaan sa indang trabaho, asindain na dapat pagibuhan in issue. Hindi naman po pwedeng isisi sa mga enforcer yung traffic na yan. It is because of the volume of vehicles and also yung mga undisciplined drivers. Laom kan nasambit na opisina na lugod dain na mautropaan nasambit na insidente, asin makuama na irespeto kan mga motorista an sa iyang personahes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.